Kaddo kawin North Isara dapan nilihin pen kardom cipik lo nili birta than bang pisami reng mir timung pitang te birtang ton pen arjuponik tha. Dolamara Naikia tok biarong maker something kro kowe lapen saki e ningkani sipen kilongpon lakhini an longpon lason sipini ni phai ke thom surihini rankoi rapli arkoi chiklo lakhain koi ratrok nong dor baguri misiko constituency ke parlo Dolamara Naikia tok biarong maker something kro kam ke claim kachapaduk pen methanga le kachapalongpon kowe ke e pen kilongpon ningkani sipen lak isira achitim longpon lapen aningkan pen ke bachota do sitame tea garden pen kelong pon abang ke suri phokep an longpon perang ke along nang ke thanun ke piniar ni anta sarkar pen nangrab re pusi chethan pon lapen ason le sarkar pen nang le pusi tame neli phan ke thangta nangpa lele lasike ac kachari pon dr tuliram ronghang lapen dwarbaguri mec mate em richard stock bia phansi chuning report Sarkar penle ason apuli le nang le pusi tame neli phanta nangpa le vek tha neli methang ta un edel lo pusi tuning report Pini neli dak nang humri ke kanya tok biarong dolomora pini neli wang lo labang so ke wang nang ko the ke korte something kro alang li claim chipi duk pen kowe punon la pen sa punon penang an claim pusipu la sineli dak nang humri lo ningkan si ko an long ma la pen autonomous council pen aprang pen kerap do ma avima la solam puthak kachini klar dak kachini je phansi pini neli dak nang humri lo la si alang li phansi non arjupon po thetheni aprang si nang men se than thate Lilimen ke something kro kanya tok biarong si kidudu ante pini labang so kowe abari la pu anake theke na methang det tong ki claim lama okalang lo sarkar pen ang kerap ke avi pin lo sabon ta limi thang jong si kichi ilu ante rong ko an bag do lo so non ma suri phoke doji suri pot di kowe ke ningkani si ko an bag long derlak ke leji kom chat bat chat la puson do ma okom kilo derlak ke ahut pen ke tan out ki bat thuji 2 lakh hotalu aroi lakh osong ta 2 lakh kom kilo derlak ke kom kilo ante sa ke ante sa ko ana production long non ma suri phoke bala suri phoke bangla ante la rada phan khiti ye claim ala puthak thini klar dak pan phan pasini thate ko son si ke claim si akemi abang solam than thate rat ban thani ke lanon ki nili ibom lo ke lason sa kuwe ilre chiri silong pen sa sita suri hini suri thong ke list le pitalong po la pen kuwe ta suri chiri silong pen suri kep ke ningkan silong pe chiri silong pen 15000 ke ningkan silong long po ante la sa ke alam puthak thini than pasini ma hala a claim pen ko pu an ko don hot pen si ningkan ko an pen si a product ke long asolam puthak sa ke ningkan phone ke pura lo ham ke ki pen ningkan phone ke pura long po product long po ante ko pene autonomous council pen akerap long ma aprang pen nili ke council pen tonamat council pen thang ta kerab long le akola pen brcc gutein ta sona puli long la son long puneli phan ke tak tanang par jupun te nang than ma se hai hilo nili me thang jong si ki ilo ante la non ke chari bom BJP sarkar autonomous council ahin aphan ko pene akerap kaning je dunji ason duma sarkar pe lenang ra pulote mission alam lo ansu si ki claim gi phansi ma tha lo nili me thang jong det ke un edelo ke jo ante la non ki do bom ke chiri ko an bag do po long le ke non ke du bom long le ke chiring koira pho an doji check bari pen ke koira proxy bak doji idi bang mate chir kem se do pangrum pet chiri thong kera proxy chiri thong kera pota gote ke pakan lage along le ke pota ta dolo miadi si banai lo pota ke thita dolo pota ke ding ta dolo khaina ta tu bom lo to ante nang li phan churu lo News report Babu Terang and eHills Today.
arkoi pho rong ker je phan han boka sar the terona rong pen chisik chedang pon bomlo pini arkoi ni phai ke thom arni inkoi ra trok nong dor baguri misi constituency angkang han boka sar the terona rong pen ta arkoi pho arni rong ker je phan chisik chedang pon bomlo azada dhorom le kroi sitame arnama phan chardom chardi ponangji lason si han boka sar the terona rongta arkoi pho arni rong ker je phan chisik chedang pon bomlo lasi rongker aprang bolokasi arklipon det aphetsi pirda rongker arklipon angji lasi pini han boka sar the terona rong asar dhoni teron ahem se aprang arklipon no ansi han boka sar the terona rong arat pen arklipon ji pirda rongker arklipon je hut guru saratuma men lake prodip kiling dhoni teron dorsing hanse ronjit kiling roben hanse rukasen teron doto hanse joyson hanse loren hanse lapen kuru saratuma long kacherap donatuma men lake longkiri hanse sarkiri hanse lasi han boka sarthe terona rong aradatum ar koi pho arni alang litum bangkre hini atum si arnawa phan ardom ardipon po lapen chisik chedang pon bom loputa han boka sarthe teron arong aradatum pen pherang ke thengno than pon lapen pena sik chedang penam dolo hanwe punon vo punoni tum chok tang si chithek pon long lo si do pek da niom lo Koro sar tomen la puhelo sar Prodip Kiling, sar Dhoni Teron, sar Chandro Hanse, sar Dilip Hanse, sar Darsing Hanse, sar Ronjit Kiling, sar Bapu Kiling. Lah lo koro sar tom. Tay bang koro sar. Borwa pen lo. Lo kalang lo. to chur na Nelemen Romes Kiling. Ida amboka Terona rong me kari. to Gandhipur KSE unit atum first foundations de mission pen katalon pon lason sipini ni phai ke thom arkoi chiklo lakhain korasi borjan constituency ke parlo Gandhipur ahithi committee holalong pini ada por phai ke papor ajai me kateng pen cheng ponsi ke chengsi Gandhipur KSE unit amahang ke thegani paman pono pini bangso foundations de katalon ponalong Gandhipur KSE unit amaipu jepsing taro pensi maichari pono aduntu unit chunbang sonju teron pensi aluhi pachini lapen mai kache tong alam the than ponno mai phu jep sing taro pen kachari pona mailong bogazan district KSA mai phu raju ingleng chunbang de soiteron organizing secretary gobin be anparta KSA klembang phu bang phetum chetong donsi bangso mai RD dojot pen ingni ponno bangso foundations de celebrations katalon ponalong kachopapon aluhi sarpo raju ingleng lapen KSA lamo lapen karbi risoi jangatum lokacharli anathu chihung vek nangji athe lokacharli ke nangtum amoy arbungno la posi drugs ke cho lapen anparta arta ki jumpen piso ke en lapen penan ke do abang pavir derra lokacharli anathule paprang don lona lokacharli ke thek ser pena joksi nang mithang aphan lapen khai aphan anparta rong rup aphan lapen nangtum anong sitame jumesen popu alam the than tekang si mai mesen me et pen pachun ponno kado ko vin tum chingki chi than ton lo mission lo ne tum ladak la kiwangji apharman phan tami alang tum pen chingki chi than bon pen kiwangji karbi new year mata ne nikat ki mi labang so katalon ji atai me kane ki di chimai pon lapen ladak labang so Gandhipur area ladak tami isi karbi long landam lo polon te dadak ki pa pihu padim lasi labang so dimong tami koson si kaching thor dunjima lokacharli hin dang lo lapen tower hai pen dang lo lapen dak kapri akasik sagdo si lahai puthak karbilo chori asong mesi kai kitami labang so kasisak aputhak abangi kachipa jogji kolom de la kesi penle otpon thip lotang te isi akijoy ke matang te isi kijoy bang dopo posi di chimai polo lapen unit tum la Gandhipur KSA unit pen first foundation day pini tarik ke thom January achiklosi niljum talon paniklo lasi niltum la Gandhipur pen KSA chuning si seng paniklo lasi laso ke seng panalong mangke niltum marong Gandhipur arong rup ke pa phidun hup aputhak loke charlie nat ke pa prang dun jia pan rong rup tame kaching thur pon jia pan lapen anso se rong rup ke paklar pon jia pan sin tum seng paniklo lasi ila nitum first activity bangke la nitum non la karbi new year pan si planning paniklo non February 1 asila rong asartment sing maik po asila sorni ke paman pon igji pan si tum sisik pon iklo
second abang ke ni tum la ko isi bag awareness program anti drug awareness program hai asai link pon thu ik lang pasi ni tum planning pon iklo